strike. Strike lagi. Strike. Oke teman-teman, hari ini kita coba memakai udang dari pasar. Let's go. Ups, biar saja. Ups, hampir saja kena. Menggunakan udang pasar. Coba kita ganti menggunakan cacing putih. Kita coba menggunakan cacing putih. Ups, nggak kena. Yes, strike. Strike pertama. Kita coba lagi. Tidak kena. Strike lagi. Wow, besar. Strike. Ups, jatuh. Strike besar. Keren. Cacing putih untuk mencari water sangat bagus. Ya, masuk lagi. Kita pindah sedikit ke selatan. Wah, di sana sayangnya ada bapak-bapak teman-teman. Padahal spot yang sana paling bagus. Ya, tapi kita coba di sini dulu untuk pemanasan. Sudah. Wah, sini sangat ganas teman-teman. Spot paling bagus. Strike lagi. Strike. Strike lagi teman-teman. Besar.
Strike. Uh. Strike lagi. Ya. Coba lagi. Kita coba sambil berjalan di air. Strike. Strike lagi. Ya. Ya. Kita coba lagi sambil jalan. Kita coba menjurus suri. Ya. Ah. Wish, strike besar.